Hola, ¿qué tal? Espero te encuentres muy bien. El día de hoy toca hacer un pequeño review sobre algo que me han estado pidiendo bastante, los mini teclados. En especial estos que son de los más económicos y que son compatibles con Xbox 360, PS3, celulares, Smart TV, PCs y lo que nos interesa, las TV Box Android. Veremos de qué tan buena o mala calidad son y te daré algunos consejos para que lo puedas aprovechar al máximo. Sin más, comenzamos. Bien, en esta ocasión vamos a abrir este pequeño teclado de la marca VoiTT. En internet no lo encontré por la marca, sino por el modelo BT8020. Como puedes ver, viene bien envuelto en plástico burbuja. Bueno, esto es simbólico ya que ya lo había abierto y como puedes ver está un poco polveado, pero esto es para que veas cómo viene. En la parte trasera viene una pila de tipo Nokia y el pequeño adaptador. Es algo muy importante ya que este se conecta a la TV Box para que puedas recibir la señal del control, es el receptor. Es bastante simple y pues el plástico es un poco, no sé, chinoso, no sé cómo explicarlo, pero funciona muy bien. En la caja también tenemos un pequeño manual, que tampoco creo que lo ocupemos mucho ya que viene en idioma inglés, pero pues es lo que viene. También viene un pequeño cable que no lo grabé porque lo había conectado para cargar, pero trae su propio cable para cargar. Aquí lo interesante de esto es el precio, que son 140 pesos mexicanos, lo que vienen siendo $6 y medio casi. En la parte de arriba tenemos el interruptor de encendido y el conector para cargar nuestro teclado. Presionando FN, F2 podemos cambiar el color del teclado. Son 3 colores, rojo, verde y azul. Esto se ve bastante bien con las luces apagadas y te facilita mucho para cuando pues obviamente no tienes luz, para que puedas ver las teclas. Aquí podemos ver la diferencia entre dos mandos y pues la verdad no es mucha diferencia, pero sí se nota un poco más el brillo de uno y otro. En la mano izquierda tengo un Elegate y en la mano derecha el que acabamos de adquirir. La única diferencia es el tiempo de apagado de las luces, que es más rápido en el de la derecha. Algo que también me gusta bastante del modelo 8020 es que, como puedes observar, tiene un modo, digamos, multitono que cambia de varios colores el teclado. Esto lo hace ver muy elegante y, no sé, muy gamer podríamos decirle. Mientras el otro solamente tiene los 3 colores rojo, verde y azul, este tiene este multitono que cambia de colores y se ve bastante bien, bastante elegante. Algo muy importante a mencionar es que este adaptador solamente es compatible con el control que viene en la caja. Lo he intentado sincronizar con otros controles o los controles con otro adaptador y la verdad es que no funciona. Un problema muy común es que se desincroniza tu control y solamente hay que presionar FN, F1 y dejar presionado. Como puedes observar, parpadea el LED porque está escaneando. Una vez que lo encuentre, tu control va a funcionar perfectamente. Ya conectado nuestra TV Box, podemos observar que funciona de buena manera. Las direccionales, el pad. La verdad que funciona bastante bien y para el precio es una muy buena opción. Vamos a probar entrando a YouTube. Y algo que siempre me preguntan es qué TV Box uso. Normalmente para los tutoriales o las reviews o lo que sea de videos, trato de usar una TV Box de 1 GB de RAM y Rock Chip. Así es, Rock Chip. Muchos las critican, que son basura, que no sirven para nada. Y pues la verdad es que si tienes instalado lo adecuado y lo necesario, te va a funcionar bastante bien. Llevo bastante tiempo con esta y como puedes observar funciona bastante rápido y fluido. Aquí vamos a buscar alternativas Android, su canal de confianza. Las teclas son muy parecidas a las teclas de un celular antiguo, de esos Nokia, de esos celulares chiquitos.
Aquí, como puedes ver, el pad funciona bastante bien. Con la parte derecha, si deslizas hacia abajo, se va a bajar la pantalla, o hacia arriba, obviamente como tú lo hagas. A ver, vamos a seleccionar el video más reciente, que si no lo has visto te lo recomiendo bastante. Es una muy buena aplicación. Como puedes ver, funciona bastante bien. Y pues nada, te va a facilitar bastante la vida este control. La verdad que para mí es bastante útil, ya que con los mandos que trae la TV Box, como sabes, es muy difícil controlarla. Algo también muy interesante y muy bueno que tiene son las teclas laterales de la mano izquierda. Puedes subir, bajar el volumen y adelantar o atrasar un video, canción o lo que sea que estés utilizando. Todas las demás teclas son igual que los otros mandos. Y dejas presionado el botón Home, entras al menú de aplicaciones que has usado y las puedes cerrar perfectamente. Todas las funciones están correctas. Aquí me encontré otra aplicación interesante que si estás en el grupo de Telegram ya has escuchado hablar de esto. Es un pequeño proyecto nuevo, pero eso lo dejaremos para después, así que si te interesa te invito a que te unas. Algo que también me han preguntado bastante es si sirve para jugar videojuegos. La verdad es que no es muy cómodo, pero en juegos de ritmo o que solamente utilizas las teclas laterales funciona bastante bien, así como puedes observarlo ahora mismo. Si te gustaría un top de aplicaciones o juegos que puedes utilizar perfectamente con un mando de estos o un mando genérico, te invito a que me lo dejes en los comentarios para animarme a hacerlo. Te aseguro que no te arrepentirás. La verdad es que hay bastantes juegos, unos buenos, unos no tanto. Pero si te interesa, no olvides dejar tu buen like. Otro detalle que me han comentado es que muchos compran este control pensando que se puede encender y apagar la TV Box, pero no es así. Bueno, apagar sí se puede y te voy a enseñar una solución. Simplemente hay que tener la aplicación Button Mapper, que la puedes encontrar en la Play Store. Aquí vamos a agregar un botón específico que no usemos. En mi caso voy a utilizar el botón de mensajes y seleccionamos el menú de encendido y apagado. Y es todo lo que vamos a hacer. Nos vamos al inicio para mostrarte que funciona. Simplemente presionamos el botón que acabamos de mapear y como puedes observar ya podemos apagar o reiniciar nuestra TV Box con este control. Esta aplicación es bastante buena, ya que nos sirve para poder agregar funciones que no podíamos con nuestro anterior control. En conclusión, ¿vale la pena comprar este tipo de mandos? A mi parecer yo te diría que sí, ya que es el más económico que hay. Y la verdad a mí me ha funcionado bastante bien. Alrededor de un año ya llevo con mi control. Quizás el único detalle es que no se puede encender la TV Box, pero como sabes este es un mando con receptor Bluetooth. Obviamente si está apagada no te va a funcionar, pero pues para lo demás te funciona perfectamente. Además que la mayoría de TV Box, si lo sabes, se pueden encender desconectando y volviendo a conectar a la corriente, así que pues yo lo veo bastante bien. Y por su precio me parece que es una muy buena opción. Y bien, hasta aquí te voy a dejar este video. Si te ha sido de utilidad, no olvides suscribirte, darle like y ayudarme a compartir en tus redes sociales. Cualquier duda o sugerencia puedes dejármela en los comentarios o en nuestra página de Facebook. También ya contamos con un grupo en Telegram. Y nada, como siempre, muchas gracias.